Námið hefur nýst mér alveg gríðarlega vel í starfi. Það hefur gefið mér aukin tæki í mitt tækibelti sem fagmanneskja á sviði mannauðsmála. Það hefur gefið mér aukin úrræði varðandi stjórnendaráðgjöf hérna hjá Marel, sem er líka svo gaman að nefna að við höfum sett upp innri markþjálfun hérna hjá fyrirtækinu, sem er ótrúlega gaman að fá að taka þátt í og móta í svona stóru flottu fyrirtæki eins og Marel er. Styrkleika námsins eru klárlega kennararnir, Hillary og Cheryl. Þær eru náttúrulega algjör snillingar í sínu fagi. Og ferlið og allur prósessinn varðandi námið, hann er algjörlega fullkominn. Og maður fær svo mikið traust á ferlið og við fylgjum bara eftir. Við hlógum að því oft eftir tímana hvað við þroskumst mikið á hverjum einsta degi. Þannig að klárlega þá eru þær sterkustu hlekkirnir í öllu þessu námi. En náttúrulega gerir það að mann sterkari fagmannskju eftir og auðvitað er það styrkleiki minn sem ég tek með út á náminu.